Di bagasan las roha dohami parhalado, manumunomu haromuna di bagasan kebaktian Minggutta Trinitatis 12 Juni 2022. Tapuji tapasangak madebata, marhite topik ni minggu sadarion, debata tanah sangap jalan atau mimbul. Mari dehita, nomor 521 ayat 122. Mar hite-hite guar di bata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni ton di perbadia, na temo palangit dohot tanoon. Amen. Nama mulus do angko pertibion rap dohot na pinangido ni rohana. Alai namian do rodi saliling-liling na do, namangulahon lomo ni rohani di bata. Haleluya. Martangi yang mahita, ale debata situlusada, debata ama, anak dohot ton di porbadia, naman dok mauliate mahami tuho, ala ditopa di palua jala di parabadai ho hami, hinorhon ni asi dot holong ni roham na gudangi. Saya ramoti mahami di bagasan parmaraan dot panguncunan. Apuli hami uju marsak, pahe hami uju tinggang, jala togu-togu hami, dihasusuda ni bohal nami, tuara jommu nadi banua ginjangi. Asa disipu jiun nami maho, mar hite-hite roha dohot hata naim baru. Amin.
Mari dihita. Tangihon hamu mapatik ni debata imas yang patik parjulu sahatu patik paupaton. Patik parjulu ahu do Jehovah debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahinommu debatam. Patik paduahon dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di bono ginjang dohot na di bono tongon rodi na di bagasan aik na dituru ni tano yang gotong gabi si sombawon manang siolowan pati patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang ku soture dalanna ayona uhum na dosugut akka na marseneang di gorna pati paupaton ingot hamu mapapadiahon ari minggui dinonomari ma ulahamu nasa siulomu alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jehovah di batamdui dang jadi ho mangula anggo dinasa dari i manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutani halak pe na mangebati hutam ai dinonomari do ditopa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni di bainido umbahen na di pasu-pasu de pata Jehovah ari paradenan nai jala di parbadiai imasahatna rak mangido gogo mahita sa Tuhan di bata lahu mangula hossa ale Tuhan di bata sai pargugui mahami mangulau nombar tu patikmi amin. Mari dihita.
Tato poti madosat tatu adopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugu nasu hatu dosan jala amanami. Hujau hami do guarmu nabadiai. Ala natar gugut hami marningot dosa nami. Sai marasi niroha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak niribata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sen namate. Nama naik tu banua ginjang doho mangondigon hami. Asiru hamdi hami. Sepatotong madihami roha hamulateon tuho. O ton di perbadia pangapul di namar sakroha. Pamalum masalut na bernit. Pinahen ni dosa nami. Roma hom mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulaon lomo ni roham. Hodo parhetian ni nasa asi ni roha. Asa unang tulak hami. Saya tangihon mahami ho ali di bata. Ama anak dohoton di perbadia. Amin. Tabigi mabaga-baga taringo tuha sesaan ni dosatta. Ai dangadong imbarni i, ai saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapun ni dibata. Alai akan agabe pitor, binahin ni basa-basa marhite sian asi ni rohana. Inorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni dibata, bain habang sa parasian mar hite-hite haporsean ne budarna hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Mare dehita. Tabegi mahatan dari batang terpu epistel lebing kuta imasian rom 5 dipuka mesenat sada 1 ayat 5 tajahama marsika soring parbu ini pamiterion nasian haporsiauni asadung dipitor hulta dalan haporsiaon mardame mahita dohok di bata marhite hite Tuhan Yesus Kristus. Las marhita ito ibana dosaut masuk kita tu asini roha haju jumata nuaing dalan haporseaon jalata parhartua do dirita marningot hasangapon ni debata na itahirini. Alai lumobi senidope ai itahalasod do nang akka haporsuhon ala taboto dihorhon haporsuhonido habengeto ni roha. Jala ni roha ibu hapawon, jala hatawon mohon panghuni.
alaidang namurak hita bahenon ni pakirimoni, ala nunga diusekot tu bagasan rohatta, holong ni rohani di bata, marhite-hite ton di perbadia, naung ni lehonon nai tu hita. Ido sahatna, martua dona tu mangingon hata ni di bata, jalan no piopsa. Amin. Mari dihita. Tahatidak kema hata hapor seotai songon nahi tantran kun ni sandongata sah hapor seaon di sandok pertibion rak mahita mandok. Au porsea di depata jahuba ido ama pargugu na seotudusan na tumapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak di depata jahuba na sasadai imana tinubuho ni si Maria naga bega-bea seton di porbadia andorang suabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di penghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubono turu dungi tanon na mulak mangulu diari patuluhon na manai na surgo la hundlut siamu di bata jahuba amanai parguku na suatudusani di simai bana pai mamulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dia sisani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak nong mate ro dohot derang luan na surasuda. Amin. Huriani tuata tabegema tikting di tonga-tonga ni huriata di hari Minggu 12 Juni 2022 na perjolo warta umum na sorang na di hari Rabu 8 Juni 2022 di basa-basa on tuata sadadak dana boru di keluarga calon situa JMG Tambunan tubuh ni inata RM Boru Tapea maringanan di Jalan Rantau Walu Remawi Perumahan Restu D5 Blok J nomor 14 sektor Pengayuman Hipasdo dak danaki suang-songoni natorasna Tikting Marbagas Tikting Parjolo Naeng Majalo Pasu-Pasu Parbogason Nado Ezra Nopi Andriani Simamora anak Niamata B Simamora tubuni nata R Boru Panjaitan maringanan di Jalan Baung nomor 20 sektor Labu Baru Barat Huria AKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru Dohot Orwan Olivia Permatasari Boru Situmeang Boru Niamata Sitwa E Situmeang Tubuni Nata T Boru Siregar maringanan di Jalan Pintu Angin
Huria AKI Sebanga Resort Sebanga Duri di Pasu-Pasu di hari Sabtu 25 Juni 2022 di AKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru. Ruas Napida Mamuka Minggu Sadarion 12 Juni 2022 Nunga Pindah Huria Parjolo Maya Neni Anggraini Sijabat Maringanan di Jalan Bambu Kuning Sada Romawi Sektor Pintu Angin Sukaterus pindah tu GKPB Jemaat Widi Satya Denpasar Selatan. Napaduan Tony Prengki Sahala Tua Hutagalung Naposo Maringanan di Jalan Utama Sektor Pintu Angin Sukaterus pindah tu AKBP Kebayoran Lama Jakarta Selatan. Napatuluan keluarga Amata Sahat Naibao Inata Elida Oktar Yani Borumani Rabdo Dana Sada Bawa Sada Boru Maringanan di Jalan Sukajaya Panam Sektor Padang Bulan 2 pindah tu AKI Resort Agape Pekanbaru Distrik Walu Riau Sumbaksel. Suara Koinonia Pakobasion Minggu Sadarion 12 Juni 2022 Adita Dedi F Silaban STH Marjamita di AKBP Tampan pukul 10 WIB. Marjamita di Permingguan sore pukul 10 pitu WIB. Adita Josapat Nababan STH Uluan di AKBP Rawang Pasar 6 Resort Kisaran 2. Kegiatan anak sekolah Minggu Sadarion 12 Juni 2022 Namandoti Permingguan Sekolah Minggu Imasian Orong Baltita Orong Sada Batita sampai dengan Balita kelas 1 sampai dengan 2 SD. Minggu 10 Juni 2022 Namandoti Permingguan Sekolah Minggu Imasian Orong 2 Tolu Romawi kelas Tolu SD 1 SD SMP. Petuluan pelantikan pengurus seksi dari Dewan Koinonia, Marturia, Diakonia, dan Parartaon. Minggu Sadarion 12 Juni 2022 pukul 10 Sada WIB di Patupado pelantikan sian seksi Dewan Koinonia, Marturia, Diakonia, Dohot Parartaon periode tahun 2022-2024. Pelantikan seksi na terpilit dung sidung pilihan paduaon. Pelean paduaon dot pangurupion tu pembangunan AKBP Rawang Pasar Onom Resort Kisaran 2 Distrik 10 Luasaan Labuan Batu. Minggu Sadarion 12 Juni 2022 Papungu pelean Dohita Tujolo pelean pangurupion tu pembangunan AKBP Rawang Pasar Onom Resort Kisaran 2 Distrik 10 Luasaan Labuan Batu. Palimon Konpen Pangulanago AKBP Distrik 22 Riau. Di hari Senin 10 Juni 2022 di Patupa Konpen Pangulanago AKBP Distrik 22 Riau di AKBP Tangkerang Resort Tangkerang dimulai pukul 10 WIB. Lansia di hari Selasa 14 Juni 2022 di Patupa Senam Osteoporosis Tulansia pukul 7 WIB di Jolone Gereja memakai baju olahraga warna biru. Pertanyaan sektor di gereja di hari Rabu 15 Juni 2022 pertanyaan sektor di gereja pukul 10 siawib Ria Marwata Mandohoti pertanyaan ini pelean tu pemeliharaan doa pembangunan Minggu 10 Juni 2022 persembahan kedua untuk pemeliharaan dan pembangunan kita sampaikan melalui amplop khusus Marulaun Nabadia. Nah di hari Sabtu 10 Juni 2022 Nunga Manjalo Ulaun Nabadiat Amata AS Manulang Opu Daniel Boru Siombing Maringanan di Jalan Sempurna nomor 25 Sektor Padang Bulan Sada Tuatama Namandongani. Suara Diakonia ulang tahun Tusude Ruas Niuria nama ulang tahun Arya Tutubu Dot ulang tahun Pardongan Saripeon Parbagason Sianari 12 saat 10 Juni 2022 Parhalado Dohot Uria KBP Pekanbaru Pasaton selamat ulang tahun. Hatani Debata Psalmen 126 ayat sada Mandok Moleate Mahamutu Jahoba ai perdenggan basa doibana airo disaleleng-lelengna do asini rohana. Tatang yang koma ruas niuriata namar said nah di rumah sakit do nah di Jabu songon natar surat di Tiktingon
anggiat ma di daun itu ata parsaiton tunasida. Songonima tikting di minggu sadarion tuata ma nama masu-masu hita sude. Maret di mahita. Dami di batana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamumanami dohot yanami akan Tuhan ami nabuy marasaur kita rap dohot debata di bagas joroon suang-sungoni nasumuiro tu bagas joroon alani akka parasahiton alani akka ulaon jalan amat dohoti live streaming on manang di dia pihak maringanan manang napiak di bagasta di lagi podoman alani parasahiton hatay di batama di minggu Trinitatis dia pala disadarion imana tersurat di pesalmen bidualu mamukas naik sada sahatro di ayat 10 pesalmen Mazmur bidualu ayat sada sahatro di ayat 10 sonon marirok disi ucaho kami ma di tonga-tongata edde sian si David alai Jehovah si gom hami macai sangap luguarmu dilihat protibion di patibul hodo hamuliaumu ro di atas ni akka langit garis siap pamangan ni akka dana dohot akka poso-poso di jadi hoko do parangamu ala ni akka nama ngaloho asa pau jappon musuh dohot sitahi sudol-sudol molo hutai lihon langit mi akka jari-jarian ni jari-jarim bulan doho bintang akka napi naulim tunga hamanian jolmai ubahin pola ditaringoti roham ibana jala anak ni jolmai ubahin pola di ebati ho humurang apala otik do ibana siat debata di baheko ala ditali-tali hoko muse hamuliaon dohot hato ngamon tu ibana di babakit todo ibana gugom-gom akka jadian ni tangamu sudedo tahe di patudukko tu ibana akka biru-biru doho lobu sudena rodi binatang akka na diharangan
Pidong akara ditoro di langit, dohot akadek di laut, rodi sude na mangicir di laut. Ale Jehovah sigom-gom hami, macai sangap dogoarmu dilihat pertibion. Ale Jehovah sigom-gom hami, macai sangap dogoarmu dilihat ni pertibion. Ido anggo sahatna. Amanginang sadar manang susadar kita meragam do cara ni dibata dalan ni dibata lahu patad dahud dirina tu hita tu portibion lahu papatarhon huwasona lahu papatarhon habal gaonna lahu papatarhon hati bulonna keagungannya lahu papatarhon hamuliaunnya kemuliaannya di tonga-tonga ni pertibion. Molo tabereng nakinga manginang tajaha di episteli di Roma 5 ayat 1 dia na palimahoni takasdo di pat orang apostol Paulus taringot hati bulon keagungan dohot hamuliaun di bata. Di pat orang ibana do disi hasangapon hamuliaun dohot hati bulon di bata. Tutonga-tonga ni pertibion ima marhite asini rohana. Di padame de batado pertibion hita dohot di bata marhiti anak na Tuhan Yesus Kristus namate di hau pinor silang. Jala marhite ido kita mangulu di bagasan asini roha marpakirimon na mangulu madalani sudi ragam ni akama hamaolon di tonga-tonga ni ngulut tahun. Jala takas do molo tajaha manginang sudi surat-surat kiriman Rasul Paulus, sudi surat-surat kiriman ni Apostol Paulus, tung takas do ibana anggo ojahan dasar ni halak madok mauliati tu ado bali bata. Oh jangan nih halak Kristen madok mauliati tu ado bali bata. Dasar orang percaya bersyukur berterima kasih kepada Tuhan adalah kasih karunia Tuhan. Oh jangan di halak madok mauliati tu ado bali bata. Ima asini rohana holongna alanino amanginang tung takas do Apostol Paulus madok kebaikan Allah harus dilihat dari sisi Allah bukan dilihat dari sisi kita. Haburjuon ni dibata ikut berengon tado sia sisi ni dibata dan sia sisi ni ngoluta. Molo madabu kita mamereng haburjuon ni dibata sia sisi ni ngoluta maka ketiga ditiki nata pangido itu ada pasti ada di bata di lewat di bata di situ kita akan mengucap syukur kepada Tuhan di situ kita mandok mauliat itu ada di bata alai ditiki nasta pangido itu ada di bata dang di patulus di bata di si kita dang mampu mandok mauliat itu ada di bata alanido Paulus mandok mamerek kaburjuo di bata ikut sia sisi di bata. Saya hudo do mulai di berek kamu notang sini ede. Hai dunia gembiralah. Molo bahasa Inggris na joy to the world. Berek kamu madisi siado na tertinggi do. Satu do na pare terendah. Tuh lihat. Maka kebaikan Tuhan harus dilihat dari sisi Allah. Maka apapun manang bohape perdalalan di ngoluta, manang bohape namasa di tengah-tengah di ngoluton, kita mampu tetap mengucap syukur kepada Tuhan. Manang tarjalo rohata, namasai manang so tarjalo rohata namasai. Ale mampu kita madok mulai itu ruban libata. Sahalak nahona copet, dido ibana sohono pakatid dakono ibana. Mauliate ma Tuhan, ala nahona copet duau dang pencopet tahu. Terima kasih Tuhan, saya kena copet dan bukan pencopet.
Sahalak nahoda buli, dia mampu katakan terima kasih Tuhan, saya dibuli dan bukan pembuli. Mau lihat ma Tuhan, au di hata-hatai halak, aledak kia olah makata hatai halak. Ditik kita bereng, habur zuo le debata sia sisi le debata, dang sia sisi ta amanginang. Dang pola gajang bijami tahun ala pelantika to kinari kan. Itu tahe? Ya. Sauti maju tarego na madok maule hation. Ala turu pukon molo tabereng ayat sada dohot maaf ayat 2 dohot ayat 10 memang hamuliaon hasangapon pujian tu de batado. Ido bahen ayat 2 diawali dohot pamujiot tu ado bale di batang. Jala ayat 10 dia diakhiri dohot pamujion hasangapon tu ado di bale di batang. Jadi sebenarnya pamujion hamuliaon dang tu dirita, dang tu diri zolma, dang tu diri portibion alai tu de batado. Hamuliaon ni ikut tu ado bani de batado. Ido pakat tidak koron ni para besal menon. Cara do ibana ikon bersyukur madok mauliate tu ado bani de batado. Di patorang ibana do isi takas taringot halongangan ibana disudi na tinopan di bata. Sianido ibana mamereng habal gaon huaso hati bulon hamuliaun di bata. Jala disido ibana amanginang mampu madok mauliate jala longang ibana tuadopan ni debata. Del modi di dok ibana sonon. Jika saya berjalan dengan dunia, saya tidak bisa berjalan dengan Tuhan. Dan saya tidak bisa melihat kemuliaan Tuhan. Jika saya berjalan dengan dunia, saya tidak bisa berjalan dengan Tuhan. Dan saya tidak bisa melihat kemuliaan Tuhan. Alania manginang ikom merdala rabdoho debatado. Boy hita mamerek kemuliaan di debata. Boy hita takjub mamereng debata. Boy hita longang mamereng debata. O debata. Ilo lakin di berjulai. Tende maju saya dijui. Boy tende honi. Olo mangende honi. Ale benar-benar maju mangende honi. LDI. Tende maju ale tanpa musik mate. Itu dah tadi maju semangat juga kita mulai jo 500 sade asalongang jo kita mamereng de bata di tonga-tonga minggu tahun. Tadi maju tanpa musik ade. Nomor 3 do teh. O de bata tunglongang doro nomor 3 do. 500 ono plus siap, coba kita buka maju. 500 siap. Ada wota? Boy do sudi bangin dehoni. Ode mata tunglongang doro haku. 1, 2, 3 ya. Ode mata selalu alai songon ne hutana mi do biha umare de ne samo siri molo
Ditapu bulu dak songoli merede. Oh ditapu bulu merede. Oh de mata tunglongang doro haku molohu bereng nati no pami saluhut bitang hilap dohot ronggur maka tindak kon hasang abon mi itu. Idom membedahon hita doh aranasing mula siap bagat joro di bata. Ni mula hagabi mula siap bagat joro di bata lemas-lemas. Daung perubahan. Ala mered di bana ngaede. Ngaede marola bol tondiki hainang dito bus Yesusi robat tok kita. Marola bol tondiki hainang dito bus songoni mahita mulak. Tung suarong do semangat mananga. Sangap di Jehovah berutong. Dararan, dararan, nararan, dan turtabu anggui mulak kita. Olah jut pangidalan. Horas samang tapu bolon. Horas. Sehat do. Tuhan berkati dah. Turin narotong. Horas tapu bolon na. Aku sih horas-horas dah kalau muhin na kerebot dui. Coba lihat amanginang. Membedahoni songoni rotong samulak bedagu penuh sukacita mulak di bagas selas di roh hamanginang buhado samarlas di roh hita on tulu inganan na ikut jojot tak kunjungi asa bui marlas di roha na perjolo sahali jojot ma mengunjungi penjara ang gomang marbudon dapat jujur tudo tu penjara kan ala kari juisi puasa didok di sido kita belajar hina argani kebebasan au 5 6 bulan awison nga 2 hari untuk penjara Jumat tu penjara 2 tahu hidup dipenjarai asal mau nangi pencari biar tinggal opung olah berkunjung mak alai tabu tu hina hargani kebebasan maka tabaki kebebasan ini dohot lingga jala pasu-pasu paduahon sering mengunjungi rumah sakit puasa tabu tu hina harga di kesehatan jala tapak ke kesehatan ini lahu gabi pasu-pasu di tonga-tonga ninguluon netuari berkunjung ke nomor sahid terap do kata ka perhalado ulah do tiki kena gula dan luar biasa ido ibana jam 1 pagi pernah saya mang pendetam mulo hudok medele salah tu Tuhan ya ala ima ronggurro udah doras dungi hudok ma Tuhan ngapa citu hulala Tuhan sitak ko mabuak ma Tuhan di mana jam 1 pagi alai dang dibuat di bata amang pendeta dak dialap di bata dak disitak ko di batain di mana si daw bigi alai hudok ma tu ibana bohayat do hotiki sehat amang napa gudak kudo mangal langidahan ido amang bain di mana memang ikon lebih baik rahita mangal langidahan napa gudang-gudak ku bedekku imamang ngahuru ya mangal langidahan ni sehat maho Tuhani mana margugu hokko mangado bisahid mo jujuk ma beren namar sahid patuluhot didok asna mardok mauliati kita bersyukur kita jok ma lau tu kuburan mangantara kada bodding manaruh kada bodding taharga homa hina argani ngoluon di sino kita mampu bersyukur madok mauliati tu adopan di bata di lehot di bata di kita kebebasan haluau di lehot di bata di kita kesehatan hai saron di lehot di bata di kita hanguluan Allah amanginang ikut sadar lo kita bahwa hidup ini hanya sebentar
Salu duau di pakabaruon, molo kunjungi akan amar sahid akan tua-tua, luar biasa, umur panjang, 80 tahun, 90 tahun, luar biasa. Di Batam, molo ujung tahu perhuriaun, tabegema goar-goar namoding di Bagasan, nasa tahunon. Hanya beberapa orang di atas 60 tahun, semuanya di bawah 60 tahun, merujung ngulu. Alaisol luar biasa tuh. Gejeng-gejeng situ do umurna, luar biasa. Amanginang. Marhiti turupukon. Parpesal meni ido ibana do. Mau lihat ma Tuhan. Mau lihat ma Tuhan. Ala hodo na margogoy honau. Debata margogoy hon. Molotajaha manginang di ayat tului takasdo didok disi gobaran di poso-poso dohok dadanak imang gobarhon hagaleon kelemahan, tapi Tuhan memberi kekuatan. Debata mangalihuk kagogotu kita, gabi margugu kita madalani ngoluon, gabi margugu kita mengadopi masalah nata adopi di tonga-tonga di ngoluon, karena Tuhan yang memberikan kekuatan kepada kita. Gabi margugu kita mengadopi akamusuta, dan Daud merasakan itu kekuatan Tuhan yang memampukan dia mengalahkan Goliat yang luar biasa dan di luar pikiran dunia ini. Jala odo otoritas, odo huaso di lehot debata, molo di debata di jahamu di kejadian sadai 26 sampai 27. Dugi kita top jolma tumiru rupata tudos tu pangalagota, laho mengarajai portibion, hatang mengarajai portibion, itu adalah menaklukkan dunia ini. Segala persoalan, segala pergumulan, nah di tonga-tonga di portibion, kita harus taklukkan dan Tuhan memberi kita kuasa untuk itu. Alani dangadong istilah marungut-ungut, dangadong istilah mengeluh, dangadong istilah muruk Tuhan di bata. Karena Tuhan bersama dengan Tuhan, kita dimampukan Tuhan mengalahkan pergumulan, dimampukan Tuhan mengalahkan persoalan, permasalahan. Si tahu di tengah-tengah di nguluot, di sini dokoda para pesalam ini mau lihat ma di Jehovah. Ala debatado namargugu ikon. Takui dora di tonga-tonga di guluton. Gugu na pinasaha ide bata dihita ubay margugu kita madala di guluton. Patuluhon didok madok mau lihat itu aroban debata bersyukur kepada Tuhan. Ala di lehot debatado hasangapon dohot hamuliaon. Amanginang molo tajaha di ayat onomi didok disi humurang apala otik do ibana siat debata di behko ai di tali-tali hokomu sehamuliaun dohot hatongamon tu ibana di topa debata kita imago dei image Allah, gambar Allah, segambar dengan Allah. Kejadian 1:26 sampai 27. Molo gambar di debatado dihau, molo image di debatado dihau. Berarti sifat Allah ada bagi saya. Bukan persoalan kalau saya lahir jelek, lalu Allah jelek, tidak. Allah sifat di debatado di tengah-tengah di ngolukku. Apa sifat Allah? Sifat Allah itu adalah kasih. Maka hidup saya harus menjadi kasih. Tidak menjadi batu sandungan bagi orang lain. Saya harus menjadi berkat bagi orang lain. Karena Allah itu adalah sumber berkat. Ikko gabi pasu-pasu do ngolukku di tonga-tonga ni pertibion. Amanginang molo sadar kita. Siapa saya? Lasia doroh aku molo tu sada film ni Jackie Chan. Who am I? Siapa saya di hadapan Tuhan? I sedowau di hadapan ni debata. Para pesalim yang dangadong dia di haku, saya seperti debu. Dangadong manangahadong di pangasahon, tungsuadong dohu pangasahon manangaha. Tak ada, dangadong dia di haku di mana do.
songon debu do aus. Angadong manangahu pangasahot. Ise mahita na roto pagkabaruon. Na buan arta sian dua tabi. Alay di pagkabaruon dilihot di bata jabatan. Di pagkabaruon boy di BG. Halak kita. Di pagkabaruon boy kita diperhitungkan orang. Di pagkabaruon boy kita mararta. Hamu mana botoi. Sadiar tamu di pagkabaruon. Marsawit, mar PKS dan lain sebagainya. Siapa saya di hadapan Tuhan? Heado kita sadar di si, heado kita longang mamerengi, ise doau di hadapan Debata. Siapa saya di hadapan Tuhan? Maka kita harus mengucap syukur Tuhan doa di Debata. Madok molete, molo sadar kita, molo tabereng Tuhani, ise doau di hadapan Debata. Di sido di mampuhon Debata kita. Di situ kita longang, di situ kita takjub, di situ kita herat Tuhan di bata. Mau lihat tema Tuhan di pasum-pasum napi nasahatmu di tonga-tonga ninggulukon. Isi mamang bermudo bagi ibu di bagi kebaruan di penjara. Isi memang ada buat makata do kalapas. Siapa dia? Siapa dia teh utat tamang berbun? Siap baru sepung. Huta-hutai dope kan? Dan rodope bule tu siang ke hutan nami sama sir ngaro bule. Tapi siapa? Sadar gak kita di situ? Sadar lu kita manang di si manang dang. Amanginang molo pelantikan. Sadar lu kita siapa saya di hadapan Tuhan? Amanginang perhalado pernah sadar nggak siapa saya di hadapan Tuhan? Apakah kita ini yang terbaik dari kita? Apakah kita yang terbaik dari keluarga kita? Saya katakan no. Dang. Dangau nau terbaik di tengah-tengah di ngolukku. Mungkin saya yang paling jelek di tengah-tengah keluarga saya. Tapi Tuhan memilih saya. Tuhan memilih saya di babak kitau. Siak kahuranganku gabe na posona. Ayo. Dangadong hakku binasing-asing. Dang lomo-lomokku be. Nda. Ido bae Paulu madog Galatia 2:20. Na mangulu hinuaing dangau be ale Kristus do na mangulu di bagasanau. Dan apa yang Tuhan mau, apa yang Tuhan Kristus mau, saya mau lakukan itu. Karena Kristus yang hidup dalam hidup saya. Yesus duna mangulu di bagasang golukku. Amanginang sude seksi na yang di babak kita no. Omma parjolo ramang na ikon bagas uhir di bagasan roha doho pikiramu. Sukum madiri mamanginang isi doau dia do pande debata. Who am I? Isi doau dia do pande debata. Ale dipilih debata, au dituru debata, au lahu marhubas di tonga-tonga ni portibio. Prosia doa manginang, molo ido na solo di bagasa rohata do pikirata. Prosia doa, luar biasa do pelayanata, luar biasa do pakobasyomu, tujolo. Sesalut dengan Ina, seksi Ina, mereka punya satu program yang luar biasa di Nasida, Moloboi. Tahu non, kami mau membantu perumahan Bibel Fro pensiun di Pematang Siantar. Itu luar biasa. Sakapi luar biasa. Bohado hida gabi pasu-pasu di tonga-tonga di nguluton. Dangalani hamalota, dangalani hagugota, alay na pinarar ni dewatado kita, marhubas di tonga-tonga di nguluton, dangalani kajagoot tonta. Sadarlah di sana manginang.
Kalau saya menjadi hamba Tuhan, mau dipakai di matau gabe na bosona, gabe ula-ulana di tengah-tengah di portibion, dangarong nahu pangasau manangaha, alai holan asini rohai debata. Dan ini kepercayaan Tuhan bagi saya. Maka saya harus menjadi berkat. Ikut gabi pasu-pasu duhau di tengah-tengah ningguluon. Ikut gabi serep duhau di tengah-tengah ninggulukon. Ikut serep duhau di tengah-tengah ninggulukon. Dan sia hidok tulang situ dia benar tu ado amang sima wala dang adong naolo be amang dan sia odina tetap asal mama leu rapot tetaplah lakukan di sude seksi lansia tetaplah menjadi berkat lasia dorohaku ola saya hamu selam sinon ola nadong namar saya lansia itori toput tamu Nalai mulubui tujuluan niaron unakolan na dohot na sinami to na marsahit. Sudi makalan siya na dong dison. Sudi ma ito dolan siya. Amanginang maaf amanginang. Saya maaf ini sedikit lagi hanya 2 menit lagi. Maaf. Saya berpikir demikian amanginang. 10 tahun ke depan mungkin kita semua ngagudang lansia karena tua-tua nami dison. Sonari ngagudak ke lansia. Ngagudak ke lansia. Adong sekitar 100 halak na hutobot dorap dohot kapangula perhanado rak martangyang doh nasida ubereng rata-rata sudah lansia. Aku berpikir songonan ke depan bahkan baru harus berpikir ikom berpikir do kita marsakop do kita molobui andong sada inganan ni para sauran ya kalansia hamu kana tua-tua nami jidak kola dijabu be ale Roma tu garejaon adong madingana di son dak pole ko tinggal di son ale pinomat sadari bui bana menyelesaikan doh di bagas salas di roha ale adong manon pelayan na melayani lansia dengan baik alahu bereng ngai akka hamu kana tua-tua nami di Pekabaruon perlu dora iko pikir ono tatusi sadari au makatera bro tamang muller makatai taringot master plan ni garejaon duku jalo hami sia namang ginting dugi marsaka ma laho pajong joko piga-piga bangunan di son di Pentakosta badu ahu ngahurok koni adong matulu hal na ikon ulahonota secepatnya jalanunga amang munte amang simamora amang gultom amang situmorang nunga karejo na sida ijo majuan nusudiaka ianakon pendiri ni garejon laho mamikir honi di ulang tahun 70 tahun raplau pesta gotilon adong na iko pajong jongota rumah dinas na terlantar nuain 2 di sadu jalan nungah upasah gabarna pangiduakku tu arsitek om maju amang bulu-bulu nomu benar-benar indah menjadi ikon dungi hudok tuamang mular bohado pikir honomu bang laho pabalgahon sopo odo dingkan dungi adong madisia non viaivina tababal gamatu sapingan sekitar 8 meter upikir sudah boleh baik ngaboy do dingkan jala hudok nga ikon dihatai kebersamaan di parharado makatai taringo konsistori jalan nunga tapangido gabar ni siana manguler na mungkin mandek salelingon alin nga tapasahati asa di padingkat dohot dingkan amanginang sudina on kikot pasahatot tadu tuaro pada di bata asa di patulus di bata sakap ni huriata dia ka ulau pakobasion amang inang sude seksi sude mahita rap laho patulus sonon asa marsangap debata aku memberkati engkau agar engkau menjadi berkat ide debata tu siap Abraham hitape hupasu-pasu ho asa gabi pasu-pasu ho di tonga-tonga di portibion tu sido kita dico gabi pasu-pasu amin martang yang mahita Mauliate matuhan nunga disungguli ho hami marhite hatam asa tongtok kay madok mauliate tu ho diasi di roham nabalgay paluaho kami siad dosa padameho kami dohot dewata
Ucalo hami doakan ulina denggan kapasupasum di tonga-tonga yang ulu nami tarlu mobi di pakan baru Tuhan. Mau lihat madiho disungguli ho hami mararga do hami di baik ko Tuhan. Di paragugui ho hami di leho ko hamuliao di hami. Mau lihat madiho ale di pangido ho sia kami asa gawe pasu-pasu hami di tonga-tonga yang ulu namion. Ale Tuhan ape ho matangamu nabadiai mamasu hami nuaing mamasu akan tua nami di son mamasu akan nami dohotia nami asabuina sida kai pasu-pasu di tonga-tonga ni portibion posroha nami di ho Tuhan pasu-pasu ommu hami asa pasu-pasu hami wa kami ma ya nakon ruas ni Koream Jeremia sai homa ale Tuhan na mangalehon hamalumon sian parsahitonna doh sudia kana marsahit apeho tangamu da badai pamaluma parsahitonna apeho tangamu da badai mamasu hami na galenu aing asamula kami non di bagasalas di roha sonang soharibu-ribuan mau lihati madiho ala nunga di tiopo nunga di jamaho nunga di apeho kota ngami maniyo pami mamasu hami. Amin. Mari demahita laus tapasahat ma pilihat tanah muli tu aropan ini bata.
Amangin ang masuk mahidan wain tu pelantikan seksi lau dipilit marita karabu di tongah-tongah di Guriata, lau marhubas di tongah-tongah di Guriata. Ditiki maridian kita. Roma tu jolo sudah seksi lau terpilit mengadop tu langkatanon. Marid de mahidan. Tulian portibion Ninna Jesus Kristus Tuhani Ninna Jesus Kristus Tuhani Barita honma Barita saluhut natino pai tu saluhut natino pai asamarlas miro hama langit nang doot ajak kajangi maroro borok akal ladangi rodi hauna di harangani martopo sugi marasat masakologi marolo polo portibion nang sudena pangisinai Amanginang tabigima surat keputusan doho ketetapan nan dicahon yang situasi mamora. Huria Kerita Sebatat Protestan HKBP Pekanbaru Sot Pekanbaru surat keputusan ketetapan nomor 05/SK/6/2022. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Rusot Pekanbaru Distrik 22 Riau yang berkedudukan di Jalan Hang Tua nomor 36. Setelah membaca aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga, menimbang 1. Bahwa perlunya dilaksanakan periodisasi seksi di Dewan Koinonia, Marturia dan Diakonia HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru. 2. Bahwa perlunya mengangkat dan menetapkan seksi di Dewan Koinonia, Marturia dan Diakonia HKBP Resort Pekanbaru, mengingat dan seterusnya memperhatikan hasil keputusan rapat Dewan Koinonia, Marturia dan Diakonia tentang pemilihan seksi di setiap Dewan Diakonia, Marturia dan Diakonia. Memutuskan dan menetapkan nama-nama yang tertera dalam lampiran surat keputusan dan ketetapan ini dipilih dan diangkat menjadi seksi Dewan Koinonia, Marturia dan Dewan Koinonia periode 2022 dan 2024 di HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru terhitung sejak tanggal pembuatan surat keputusan dan ketetapan ini dengan uraian tugas sebagai berikut. 1. Merencanakan, mempersiapkan dan melaksanakan semua kegiatan yang berhubungan dengan pelayanan setiap seksi di HKBP Pekanbaru. 2. Melakukan koordinasi konsultasi dengan Parhalado dan Ketua Dewan. 3. Memperlengkapi seksi sesuai dengan aturan peraturan HKBP. 4. Surat keputusan berlaku sejak ditetapkan surat keputusan ini dan ketetapan ini. Demikian surat keputusan dan ketetapan ini diperbuat agar dapat dilaksanakan dengan sebaik-baiknya
segala sesuatu dapat ditinjau kembali bila mana terdapat kekeliruan dalam membuat surat keputusan dan ketetapan ini. Ditetapkan di Pekanbaru tanggal 12 Juni 2022. Pendeta HKBP Resort Pekanbaru tertanda Pendeta Victor Singal H. Silalahi STHMM. Tembusan sampaikan 1. Paralado HKBP Resort Pekanbaru. 2. Paralado HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru. 3. Ketua Dewan Kononia, Marturia dan Diakonia HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru. 4. Bertinggal. Lampiran surat keputusan nomor 01/53 SK miring 6/22. Susunan fungsionaris Dewan dan seksi Huria periode 2022-2024. 1. Unit pendukung supporting unit. Insinyur Victor Storus Koordinator. Tim Multimedia Agung Andreas Pangaribuan Ketua. Kesiana Simbolon SPD Sekretaris. Nancy Kristina Boru Utap Batubara SE Bendahara. Teti Roma Ito Hutapea SSI Anggota. Tim Sound System Beri Christian Sinaga Ketua. Geri Christian Tambuana BBA MH Anggota. Manajemen Informasi Ondo Hutahayan ST Ketua. Insinyur BP Dulok Saribu Anggota. Database Situa B Siregar SCAK Ketua. Patar Ronald Tampubulan ST Anggota. Mary Christian Parningotan Lumpan Turun SPD Anggota. Seksi di Dewan Koinonia. Seksi Sekolah Minggu. Ketua Tiuranna Boru Simamora. Sekretaris Natalia Boru Nababan. Bendahara Ninna Boru Tahayan. Anggota Tumiar Boru Simamora. Lesni Rotua Tobing. Seksi Remaja. Ketua Freya Audra Belva Huta Barat. Sekretaris Triani Cahya Hutahayan. Bendahara Mikael Jos Uliandro Aritonang. Pendamping Seksi Remaja Hesti Peronita Simangunsung SEAK. Seksi Pemuda. Ketua Joshua Ronaldo Pasaribu. Sekretaris Priska Fanny Selain. Bendahara Della Angelina Boru Tambunan. Seksi Perempuan. Ketua Naisintua Testomorang Boru Damanik. Wakil Ketua Nai Senambela Boru Pangaribuan. Sekretaris Nyonya Siombing Boru Tampubolon. Bendahara Nyonya Sitomorang Boru Sirait. Seksi Kerohanian Koordinator Situa F Boru Tauruk. Seksi Pemberdayaan Perempuan Koordinator Nyonya Napitupulu Dr. Gigi Sondang Boru Haryanja. Anggota Nyonya Silitonga Boru Samosir. Nyonya Situa E Simanjunta Boru Purba. Nyonya Sinaga Boru Siagian. Seks Sosial Koordinator Nyonya Purba Boru Lumban Turuan. Anggota Nyonya Panjaitan Boru Tampubolon. Nyonya Sitorus Boru Siombing. Seksi AMA. Ketua Insinyur AAZ Samosir. Sekretaris Ermar Paung SE. Bendahara Insinyur H. Silitonga. Koordinator dari setiap sektor. Sektor Pekanbaru Tonga Edi Jimmy Sitorus. Sektor Kompleks Gubernur D. Tambunan. Sektor Pintuangin Sukaterus SF Dolok Saribu. Sektor Padang Bulan 1 C. Sitompul. Sektor Padang Bulan 2 TM Sikalingging. Sektor Padang Bulan Tulu B. Tampubolon. Sektor Pengayoman BP Dolok Saribu. Sektor Wonorejo J. Sirait. Sektor Rintis Calon Sintua E. Sitompul. Sektor Bambu Kuning Tenayan B. Sianturi. Sektor Labu Baru Timur David S. Pakpahan. Sektor Labu Baru Barat F. Sihombing. Sektor Pando Permai A. Sitompul. Sektor Arengka Indah M. Pasaribu.
Sektor Pesisir Rumbai J. Purba. Koordinator seksi-seksi, Seksi Kerohanian Situa M. Storus SE, David Tambunan Parlin Sinurat. Seksi Olahraga, Insinyur Amsudin L. Gurning MSI, Calon Situa Edward Stompul, Sidianto Sinaga Saul Talenta Tampubulun. Seksi Kesehatan Dr. Tony Sitorus, Dr. Albert Simangunsong, Dion Simangunsong. Seksi Wirausaha B. Tumanggor. Seksi Adat Budaya C. Pakpahan R. Situmorang Edi Jimmy Sitorus. Seksi Lansia, Ketua CJC Lalahi Opu Galvin, Sekretaris Cepapa NSH Opu Jovita, Bendahara Nahutapea Boru Selalahi Opu Gloria. Dewan Marturia, Seksi PK Banjar Injir Ketua Sondang Sebarani. Seksi Musik Ketua Calon Setua Dr. Andus Silitonga, Bendahara Dermawan Gultom. Seksi Diakonia, Ketua Situa H. Marbun Esos, anggota Martin Huta Barat SE. Seksi Pendidikan, Ketua Mary Christine Lumbanturuan SPD, anggota Arta Manalu SPD, Leni Marlina Samosir SPD, Julita Siregar AMD. Seksi Kesehatan, Ketua Situa NSL Marpaung Eskep, Sekretaris Ernawati Boru Samosir SKM, Bendahara Desi Masita Boru Tampobolun SKM MKes, anggota Dr. Gigi Clara Siti Boru Siahaan, Tirli Boru Siagian. Seksi Kemasyarakatan, Ketua Henry Sitinjak. Demikian surat ketetapan ini disampaikan ditetapkan di Pekanbaru pada tanggal 12 Juni 2022. Pendeta HKP Pekanbaru tertanda Pendeta Victor Singal Has Silalahi STH MM. Ulatema. Di hamo manami dohoti nami. Sude akan aposto di batana pinili di batana laho marhubas di tonga-tonga ni Huriata marhite seksi di kadup dewan do supporting unit di Minggu Trinitatis Sadarion 12 Juni 2022 au padita HKP Resort Pekanbaru pabakito kamu gabe seksi di Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Koinonia periode 2022-2024 di Bagasan Gowar Bata Ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohot todi porbadia amin. Sian rohamu nama ulahamu nasa sibahenomuna songon natutuhani dada tujolma. Sian rohamu nama ulahamu nasa siulamuna songon natutuhani dada tujolma. Kolose 3 ayat 20. Tuhatama namargo goyoh kamu laho mangula marhubas di tonga-tonga ni Guriana. Amin. Upasahat tamima eskaon tuhamu tuganub seksi ma upasahat tami anon ketua seksi ma laho pasahaton tu anggota.
amanginang nunga jongjong nuaing sudia kana bosu di bata seksi di tonga-tonga di huriata alani tatangya kumana sida la samargogo la homar hobas di tonga-tonga di huriana tadukung mana sida dia kaulau pakuasion na sida. Amin. Mari di mahita 720 ayat sada laos rimah hita jongjong saluhuna sudiaka nabi dili di bata naung di babaki gawe seksi boy mahudul tu inganana ganu 720 ayat sada. Rima hamu jongjong saluhuna. Naing marasilon dangolu ku diigil Jesus manang diri apea tong tong ingoti tiur mar sinolda idori igil ni Jesus tong tong mar sinolda panondang doau tutu tatangya kumapeliat tatua roban di bata tabuduk bemarohat tamartangi yang mahita ali di bata amana mina di banu agijang hodo harron di saluhut sileo leho daringan doho nasa ulibasa na moliutus upasahatay masyanan ni homitu hami pelian nami tuho say jalo may gabi wap na hutus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asaho para siya kami pelianon pati bunuh raja muri tonga-tonga ni huriam dohot di pertibion buhay marohan ami marhite hiti todim asalam mutadahami godang ni sileo leho mitu hami asalam girgir hay madok mauliate tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana di lehot Aliyama namin adi banu agijang say bidarbadia magoarmu say romahara jaunmu say saut malomoneroham di banu togon songon di banu agijang lehon matuhami serau nanguluan siapari say samalu sanami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tugion tu pangujunan palu amahami sian pangako. Mulak mahamu di bagasan dame dohot las di roha jalo hamu pasu-pasu sinamata di bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata mahamu. Di sodako Tuhan di bata buhina Tuhan jala asi marohana midahamu. Di dopako Tuhan di bata buhina Tuhan jala di pasaur horma damena tuto di munabe. Amin. Horas tu hata mana madongan yang mau masuk kita. Ubang iduhai ma tu sude seksi naking tu jolo majo kita asarak marpoto kita
asa dokumentasihon. Pino mak boy pa masuk no to Facebook ate. Do ketua dewan mak. Do mak ketua dewan. Isom maju kita. Ate amang inang sudah maju na dilantik na king rak maju kita ison asa boy di dokumentasi doh denggan doh dia mau kana tua-tua dami. Roma hamu inang pahato pamu mak.